Selâm aleyküm! Selâm aleyküm, studiya! Selâm aleyküm, ürmetli seyircilerimiz! Saba şerifleriñiz hayırlı olsun! Bugün biz öyle oktâbr on doquzını qayd etemiz, daa doğrusı, bugün Umumrusiye gimnaziya ve litsey talebeleriniñ künü qayd etile. Bu cümleden, biz şeylerimizni topladıq ve bu sabahtan böyle pek meraqlı bir mektepke keldik. Onıñ adı, İstidatlı balalar içün Qırım gimnaziya-internatı. Ve bugün biz mında pek meraqlı adamlarnen ve talebelernen tanış olacaqmız ve meraqlı subetimiz keçecek. Şimdi ise menim yanımda Pek meraqlı adam. Rustem oca, Rustem Aliyeviç Tohlu. Selâm aleyküm, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Aleyküm selâm, size de hayırlı olsun. Hoş keldiñiz mektebimizge. Çoq sağ oluñız kelgeniñiz içün, quvandırdıñız bizlerni. Asıl da, Rustem oca, kerçekten mektepte oturmaq öyle balalıqnı hatırlatmaqtır. Menim içün daa bir qaç yıl evelsi keçkendir bu mevzu. Siz içün nasıl, siz çalışasıñız, ögüñizde balalar. Derslerni keçirmek şimdi nasıl onlar, daa böyle bir güzel künümiz bar. Böyle aytalar, adam kimnen çalışsa, ona benzey. Meselâ, adam, bağışlañız, böyle banditlernen çalışsa, bir, bir talay vaqıt soñra banditlerge benzemege özü başlay. Bağışlasınlar meni, bu işlerni yapmaq zorunda qalğan insanlar bağışlasınlar meni. Men ise balalarnen çalışam, onıñ içün men alâ daa özümni bala kibi is etem. Ve er kün mektepke kelgende özümi oca degil de, talebe kibi is etem. Onıñ içün menim içün mektep böyle bir yer, özümni tek oca degil, tek müdir yardımcısı, muavini degil, bir talebe de olaraq özümni er zaman, er kün böyle is etem özümni. Asıl, böyle bayramnı bugün nasıl keçireceksiñiz? Asıl, bildiñizmi öyle bayram olğanını? Kerçek aytqanda, böyle bir bayram olğanı aqqında sizden ögrendik bir qaç kün evel. Ve bizim mektebimizde bu bayram, bizde mektebimizde er kün bayram. Balalar içün er kün, bu mektepte olğan içün bu balalarımızğa er kün bayram. Bugünki kün er bayram künü kibi bizim balalarımızda derslerle tolu keçecek. Aha, demek raatlıq olmaycaq bugün. Raatlıq da olacaq, böyle bir çareleri de olacaq. Böyle bir kün olacaq. Rustem oca, asıl bugünki kün balalar içün nasıl başlandı? Asıl olarnıñ ayrı bir cedveli bar, bilgenim kibi. Ebet, bizim balalarımızda ayrı bir cedvel bar ve bu cedvel pek böyle intensiv, qısqa, pek qısqa zaman içinde çoq-çoq farqlı faaliyetler ola er kün balalarımızda. Bugün, meselâ, balalarımız saba saat yedide turdı, turıp, evelden olarnıñ saba Zarâdka degenimiz da, Beden terbiyesi. Beden terbiyesi. Ne qadar güzel. Soñra ise aş aşap, derslerge. Aş aşap, derslerge azırlanıp, ebet. Bazı, bazı balalar ev vazifelerini yapıp. Daa sabahtan da ev vazifelerini yapalar. Böyle de balalarımız ola. Meselâ, bizim prezidentimiz bar, onıñ ayrı bir vazifesi bar. O, bütün sabadan mektepni kezip, baqıp, mektepte ne bar, ne yoq, ne ne yolunda, ne daa nelerni doğrultmaq kerek. Onıñ vazifesi böyle, meselâ. Onıñ içün er, er bir balanıñ öz vazifesi bar. Tek derslerden degil de, böyle içtimaiy vazifeleri de bar mektebimizniñ içinde. Rustem oca, men añlağanım kibi, bugün öyle bir ayrı mesele olmaycaq, yani ocalar künü bar. Anda, men bilem, balalar iştirak ete, daa çoq olar derslerni keçire. Eger bu künge qaytsaq, bu sene bu mektepte balalar yaptılarmı, derslerni keçirdilermi öz başına, yani öyle büyük balalar kiçkenelerge derslerni keçirmege? Ebet, bu, bu yıl Ocalar künü oktâbrniñ beşinde oldı ve bizim balalarımız çoq sağ olsunlar, bize Pek çoq böyle sürprizler azırlağan ediler. Vay! Birincisi, ebet, saba erteden turıp, olar bizni, er oca, er ocanı qarşıladılar. Er oca, er ocağa böyle ediye, ayrı bir ediye, bahşış yaptılar. Ondan soñ derslerinde ocalarğa yardım ettiler keçirmege. O künde balalar özlerini oca olaraq is ettiler. Ocalar kibi derslerge kirdiler, dersler añlattılar. O, öz daa yaş talebelerge. Añlaşıldı. Rustem oca, şimdi mına yañı yıl mevsimi desek, endi keçe, yavaştan birinci öyle yarısına yaqınlaşa. Planlar, işler, neler yapıldı ve neler daa yapılacaq? Bizim mektebimizde bayağı şey yapıldı. Balalarğa, balalarnen farqlı faaliyetler oldı. Balalarımızda er afta ayrı bir faaliyet ola. Meselâ, keçken afta bizde böyle reyd oldı. Balalarımız mektep, mektep etrafını düzelttiler, dülberleştirdiler. Böyle. Ve kelecekte daa farqlı faaliyetler olacaqlar. Qısmet olsa, baarde kene festival bizde olacaq. Festivalge sizlerni de davet etemiz, sizlerni de bekleycekmiz, qısmet olsa. Festivalniñ serlevası ne? O, milletler arası festival, rusçası Krım mnogonatsionalnıy. Milletler arası barış aqqında, yani buna bağışlağan festival olacaq. Farqlı milletler özlerini tanıştıracaqlar, öz medeniyetlerini özleri tanıştıracaqlar. Asıl da bilemiz, bu mektepte farqlı milletniñ, öyle nasıl aytayım, balaları oquy. Er bir bala ayrı bir milletni, nasıl mına aytalar, predstavlâet razne natsionalnosti deyler. Bilemiz ki, öyle sayısı büyüktir. Ve asıl nasıl balalar öyle halqara munasebetlerinde yaşaylar, nasıl mında bir-birinen dostlaşalar, vaqıt keçireler? Böyle bir sual sorğanıñız içün çoq sağ oluñız. Elbette, bizim mektebimizde Qırımda ne qadar yüzden ziyade millet olsa, er bir milletniñ temsilcisi bizim mektebimizde olğanını aytsam, yalan olmaz. Çünki farqlı-farqlı milletlerden bizde balalar oquylar ve çoq şükür, bugün, bugüne qadar bizim mektebimiz 23 yıldan berli çalışa ve bir kere daa olmadı böyle bir şey, yani milletler arası ya da qavğa ya da böyle bir şey iç bir vaqıt çıqmadı, çoq şükür. Ve bunı bizim mektebimizin ayrı bir programması bar, böyle balaları bu şekilde terbiye etmek, milletine, dinine, bir şeyine baqmadan balalarnı sayıp, saymaq, sevmek, Ürmet etmek, bizim balalarımız bir-birlerini eñ birinci insan olğanı içün ürmet eteler. Ve farqlı ve başqa insanlarnı da ürmet, eñ birinci insan olğanları içün ürmet etmek, böyle şekilde biz terbiyeleymiz. Ve qısmet olsa, bizim balaçıqlarımız mektebimizni bitirgende, men buna inanam ki, bular, bu balaçıqlar bizim em Qırım Vatanımızın, Em milletimizin, em bütün dünya içün qısmet olsa pek fayda faydalı olacaqlar ve dünyamızın tek milletimizin degil, bütün dünyanıñ kelecegi bu balaçıqların elinde. Yani İnşallah öyle olur. Yarınıñ, yarınıñ liderleri bu balaçıqlar, qısmet olsa. İnşallah. Rustem oca, bu öyle soñunda, subetimizniñ soñunda Siziñ tevsiyeleriñiz, belki de bu balalar içün, belki de bütün seyircilerimiz içün, siziñ yüregiñizde neler bar, neni aytmağa ister ediñiz, neni tilemege ister ediñiz? Tilemek, yani tilemek ceetinden aytacaq olsam, eñ birincisi sağlıq, böyle küçlü sağlıq, bahtlık içinde yaşamaq bir ve ekincisi, yani bizim talebelerimizge özleri içün bir, er zaman aytqanım kibi, bir Everest ayırıp, o Everestke doğru yürmek ve bütün problemalarğa baqmadan o oña yürmek. Çoq sağ oluñız, Rustem oca. Asıl da bugün pek güzel bir subetimiz bar edi. Soñunda men de bir sözlerni qoşmağa ister edim, ürmetli seyirciler, Rustem ocanıñ razılığından, eger de öyle olsa, mümkünmi? Balalar, siz mektebiñizni sevesiñizmi? Yes. Maşallañız bar. İnşallah, sizge de öyle bugünki kün hayırlı olsun. İnanam ki, o da pek meraqlı keçecek. Dersleriñiz qısqa olur, ocalar tek yahşı bahalarnı sizge qoyacaqlar ve siz er vaqıt öyle ögde olmalısıñız. Men inanam, siziñ kelecegiñiz parlaqtır. Hayırlı olsun siziñ bayramıñız! Sağ olun. Ürmetli seyirciler, böyle Umumrusiye gimnaziya, litsey talebeleriniñ künü qayd etemiz. Balalarnıñ yüzlerinde kerçekten öyle külkü bar, olar pek quvanalar. Biz ise sağlıqlaşamız, studiyağa söz beremiz. Studiya. Çoq sağ ol, sağ ol, Ali, sözüni aldım ve.